Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ tuˍ taˉ kuiˬ awˬ ti tuˍ hpfuh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tehˬ ve le, nyi guiˇ kuiˬ hk'a dehꞈ te tehˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, k'ai leh awˬ ha ca htawꞈ e hpehꞈ ve le. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, shawˉ hkawꞈ nyi, suhˉ nyi htaˇ teꞈ tuˬ la ve le. Yawˇ hk'aˬ lo hpehꞈ ve meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh yawˇ awˬ to g'awˆ teh kuiˬ le. Haˉ k'oꞈ htawˆ ve k'oˆ ve le. Haˉ pui htawˆ leh tuˍ hpfuh te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na suh leh teꞈ tuˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'a suh peuˬ ve meh, g'a na g'a gu peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui na e la tuˬ, paw sha la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tuˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˬ la meh. Maꞈ yaˇ shaw taˍ ve htawˇ kawˆ jaˇ ce. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve,